Вайна тахана май беттан 20-гӀа де ду, йоккхаза хьаладаьхкина, чубаьхкинарехь ду. Цхьана меттиге хьовсуш хьаладаьхкина дара. ХӀинца кхузахь хӀара вай цӀера дагӀале иштта дера хилла йолу яра тунжийла юккъ хӀокху кепара гӀишлош, йоккха Нохчийчуьн малхбалехьа еш хилла ламанца. Дечкан къоьлла хилла, цундела тӀулгах иштта болх бан бар кара а дерзина, чӀебарлахь, шарахь, иштта хӀокху кепара жийлаш тосало шорта. ХӀара йоккха жийла хилла, цхьаъ, шиъ, кхоъ, биъ ког болу. Хьалха заманчохь олуш хилла баха, оццул жийла, оццул ког болуш жийла ю церан олий. ТӀаккха таро хьан мел хила, дегӀан алсам мел хила, йоккхо ян езаш ма хиллера. ТӀаккха иштта и билгалдаккхар хӀун ду хьуна аьлча, стаг хьал долуш ву, таро йолуш ву бохург хилла-кх церан, иштта билгалдоккхуш хилла боху-кх и хьалха.